Na slovo G, kao galeb. Gle, galeb. Hajde da nabrojimo što više reči koje počinju na G. Pridruži nam se, ponovi svaku reč. Gitara, Goga, Gaja, Goca, Gusenica, Grm, Goran, Gorica, Gusar, Guska, Grad, Guča, Grom, Gušter, Globus, Glava, Grožđe, Grana, Grabulja, Glina, Glumac, Golubac, Grčka, Grejalica, Grabovnica, Gramofon, Grip, Grupa, Griz, Gnezdo, Grašak. Grdelica. A ovo je edicija Čitaj za 5 uz koju ćeš lako i brzo naučiti da čitaš. I ne zaboravi da zapratiš kanal Čitaj za 5. A naša web adresa je čitajza5.com.